Buat jualan, Bu, bukan buat di rumah. Buat ini ya, buat arisan. Oh, acara ya, ada acara. Motornya kecil ya, Bu? Iya.